Мушьни Хәарцкиа дыруаӡәкын Аԥсны апатриотцәа, иара иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара ҳәаак амамызт, амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара аԥхьагылаҩцәа дреиуан. Ԥсабарала акыр иҟәыӷаз аҵарауаҩ идыруан ақырҭцәа рыгәҭакқәа. Мушьни дыздыруаз зегьы гәыҩбара рымамызт аибашьра иалагара абџьар шьҭызхуаз раԥхьа дышгылоз. Ус иагьыҟалеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аԥхьатәи амшқәа инадыркны Мушьни Хәарцкиа ампыҵахалаҩцәа рҿагылара еиҿызкаауаз аибашьцәа дыруаӡәкын. Раԥхьа иара анапхгара аиҭон адҵа ҷыдақәа назыгӡоз хаз игоу абаталион. Анаҩс Аԥсны иреиҳаӡоу асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба иусԥҟа инамаданы Гәымсҭатәи ахырӷәӷәарҭа акомандаҟаҵаҩыс даҭан. Иазгәаҭатәуп Мушьни Хәарцкиа аибашьра аԥышәа шимаз. Иара аибашьра аԥхьа еиҿкааз аԥсуа гвардиа акомандаҟаҵаҩцәа дыруаӡәкын. Мушьни Хәарцкиа инапхгарала Гәымсҭатәи ахырхарҭаҿы лыҵшәа бзиала иакымкәа ажәыларақәа мҩаԥган. 1992 шықәса октиабр мзазы Мушьни Хәарцкиа дыршьҭит Аԥсны мрагыларахьтәи ахәҭахьы. Ноиабр мза анҵәамҭазы далахәын Кәачара ақыҭа ахақәиҭтәразы қәҿиарала имҩаԥгаз ажәылара. Анаҩс аԥсуа еибашьцәа ахырӷәӷәарҭа ааныркылеит Лашькьындар ақыҭа. Декабр 6, 1992 шықәсазы ақырҭцәа Мҽха қыҭбаала ажәылара мҩаԥыргеит. Ақыҭа ахәы ҳаракырақәа руак аҭарцәраан фырхаҵа рыла дҭахеит Аԥсны аҵеилаша Мушьни Хәарцкиа. Мушьни Хәарцкиа Аԥсны акәым, анҭыҵ еицырдыруаз аҵарауаҩ ду, апатриот дуӡӡа, Аԥсны афырхаҵа, сара ихәҭақәоу ажәақәа зымҳәар ҳәа сшәоит. Акызаҵәык ҳгәы иалоу, иԥсҭазаара ахькьаҿхаз, абас ирлас дахьҳацәцаз, иԥсра еиҳаракгьы абра ҳқыҭаҿ иахьаалаз, абри даара иаҳзыхьанҭоуп. Дуаҩ иашан, патриот дуун, иԥсадгьыл гәык-ԥсыкала бзиа ибон. Абра дааны, ҳара усҟан уиаҟара аԥышәара ҳамаӡамызт, ҳқыҭа ҳампыҵкәыкәаан, аӷа инапаҿы иҟан, аҭарцәраҿы дҳаԥхьагыланы, ашьҭахь абра апозициа анаҳк, абри абас ауп, абри тәатәуп, абас ҟаҵатәуп ҳәа амҩа ҳақәызҵоз, ҳаԥхьа игылаз, иҵегь ҳзырбақәашаз, иҵегьгьы амҩа иаша ҳақәызҵаз иакәын, аха абас хаҵарыла дҳацәцеит. Мушьни Хәарцкиа данҭахаз амш аҽны Очамчыра араион Лашькьындар ақыҭа иаадыртит иара ибаҟа. Мушьни Хәарцкиа дыргәаладыршәарц арахь имҩахыҵит аибашьҩы гәымшәа иуацәа, иҩызцәа, ицеибашьуаз. Аԥсны ахы аҵыхәа џьара ԥсыуак гәыхьк иоуеит ҳәа аниаҳалак, убри иара изын гәыхьын. Аӡәы ишакәым изныҟәеит ҳәа аниаҳалак, убри ишьа зуроуп ҳәа убри иара дашьҭазар акәын. Еилеигӡон ақәԥарагьы, иҵара усгьы, инаукатә усгьы. Ауаа ҭынч ианыцәаз, иара иидыруаз, иҩызцәа иреиԥшыз, қыҭаҵәҟьаз иҳамаз ауаа зегьы иваргыланы абџьар иара дашьҭан, агәыԥқәа, аргәыԥ уҳәар алшозар акәхап, аргәыԥқәа уаҵәы аибашьра ҟалоит, ирҿагыло ауаа ҳҭахуп ҳәа қыҭала агәыԥқәа аҟаҵара, аиҿкаара, аӷа иԥылара аиҿкаара, убри акәын иара дызҿыз. Аибашьра ианалагаз аԥхьатәи амшқәа инаркны, ибџьар шьҭыхны, ишахәҭаз еиԥш, аҷкәынцәа даарывагылан, акомандаҟаҵаҩысгьы даан. Аҵыхәтәан командующий Гумистинский фронта линии ҳәа дҟаҵан. Уи ашьҭахь аиҳабыра ирҳасабыз ала ҳфронт аганахь даашьҭын. Абри Амрагылатәи афронт аҿы аԥхьатәи амшқәа инаркны, иашаҵәҟьаны апатриот, ауаҩ хаҵа, ауаҩ бзиа, ауаҩы цқьа, иџьабаала даараӡа аоперациақәа имҩаԥаҳгоз ихы бзианы иааирԥшуан. Дара рхала аӡәгьы ирыҵеимҳәеит. Директива ҵас хыхьынтә ирзымааит. Дара иргәаԥханы иахәҭоу дҳаӡбаны, иахьа абри иақәшьыргеит, егьынарыгӡеит. Изысҳәо зегьы уамашәа ирбоит, ажәа ԥшӡоуп ҳәа исҳәом. Уара абас, абас уаҵәы арахь ҳцоит, уара егьыҟарҵаз анысҳәалак, зегьы уамашәа ибаны абас иахаҵгылт. Ма аӡәыр ԥныҳәас ишәиҭозма? Ма гәыбӷанс аӡәыр ишәиҭозма? Аха шәара убас ишәҭаххеит, убас иҟашәҵеит, абзиара шәықәзаап. Даҽакы ацсҵоит, исеиҿкаауа сыздыруам, санаауаз сазхәыцуан. Уара абасҟак ацәгьара зхызгаз. Ахаҵа итәы ахаҵа усуп. уҳәан-сҳәанла акәу, жәабжьла акәымкәа, шәҟәыла акәымкәа, газеҭла акәымкәа, аҵакы здыруаз. Инеишьа ихаҵашьоуп рҳәон. Иақәшәаны иалҵыз, абри даԥсоуп ҳәа иҟарҵаз, сара уи еиҳау аҳамҭа, уи еиҳау ахәшьара сара исыздырӡом. Мушьни Хәарцкиа данҭаха ашьҭахь ихҵәоуп Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы. Иара дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы аԥсадгьыл ахьчаҩ наунагӡа хашҭра иқәымкәа даанхоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.